Ampon tawawaten tarèmowan sangkala sè bhâkta sareng karawitan Putri Ayu. Karawitan Putri Ayu. Mèsem sakonè', mèsem lo. Ayo, mèsem sakalè. Alhamdulillah. Iskandar. Iskandar Tanamina. Ampon tekka, ampon tekka è sa'at arè mangkèn mabâdâ kerap hias. Sanaosa dhâbuna, pan-saponapan taon sè tapongkor, ètongghâng orèng, ètongghâng orèng, sa'at mangkèn ampon kaalam. Pon padâ tekka sè ètongghâng orèng Iskandar. Ta' andi' otang koca', ta' andi' otang niyat. Marghâ sa'at arè mangkèn ampon padâ tekka. Pas panggung, Bagus. Makin jangan tangan ke tangan, Mas. Tangan panggung, Bagus. Pangari, tengah-tengah, lewat bagian tengahan. Toju', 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 bagus, bagus, toju'. Tengah-tengah, lewat pangari, nah. Mon toju' karato ekor sè èkaniyat pon padâ dosa. Mon nèka ada bisa pokal menang oleh Serana. Bilâ ajhânjhi pon padâ mati. Sè sapolo tanto arassa. Sè sapolo tanto arassa. Sabbhâr, Èbhu Yani, sanaosa ètongghâng orèng sa'at mangkèn ampon padâ bhunga. Sanaosa ètongghâng orèng sa'at mangkèn ampon padâ bhunga. Mèsem, Lè', ta' korèng oso'. Tanto arassa Yani ma' sè. Ampon,